The Fog ni filime y'ikikango cyangwa iteye ubwoba. The Fog is 1980 horror mystery American movie. In the casting of this movie there are actors such as, muri iyi filime harimo abakinnyi b'amafilime nka John Carpenter, Jamie Lee Curtis, Deborah Hill, Adrienne Barbeau, Janet Leigh, Tommy Lee Wallace, Nancy Kaye, Rob Bottin, Tom Atkins, Book Flower, John Husman, Hal Holbrook, Charles Creepy, Jimmy Hayne, Daron Hughes, Regina Wardon, John Goff, Dron Johnston, Frederick Franklin, James Canning, John Strober, Stephen Armgin, Rick Moreno, Tazia Sarai, Ty Michel, James Winbom, Abigail Winter, John B. Desley, Don Rome Rogan. The fog can refer to a meteorological phenomenon, a low-lying cloud of thin water dropped or classic in 1980 supernatural horror film directed by John Carpenter. The town's residents prepare to celebrate its 100th anniversary and aware that their founding was marred by dark crime, the deliberate wrecking of a ship carrying reapers to steal their gold. On the anniversary night, a growing mysterious fog rolls in, bringing the vengeful ghost of the drowned sailors seeking retributions. Inkuru iri muri iyi filime akaba ari filime y'ikikango cyangwa iteye ubwoba cyangwa y'amashitani bitewe n'uko ubyemera. Inkuru iba imeze gutya: umujyi uba witegura kwizihiza isabukuru y'imyaka 100 ushinzwe, ariko abatuye uwo mujyi bakaba batari bazi ibanga ry'umwijima ryakozwe n'abavumbuye cyangwa abashinze uwo mujyi. Uwo mujyi abawushinze bakaba bari bambuye abagabo batwaraga ubwato zahabu. Bamaze kubambura zahabu zabo barabica babaroha mu nyanja. Ku isabukuru y'imyaka 100 rero bashinze uwo mujyi, haza igihu kikuzura umujyi, kikazana n'abazimu b'abagabo baje kwihorera. Ariko abatuye umujyi icyo gihe bakaba batari bazi ayo mateka. Iyi filime rero akaba ari filime nziza, ariko ukaba wayireba uramutse ukunda filime ziteye ubwoba. This is a really good movie if you love horror movie and stories. You can watch this movie if you get free time. Thank you for your time. Don't forget to like and subscribe. If you have any suggestion, write the comment. Thank you. Have a nice day. Wakoze kubana nanjye, itekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment. Urakoze, nibagirwe kandi like na subscribe.